Ya Habibi ya Muhammad radhiyallahu ta'ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jami'al juwadi wa juriyati jami'al sahabat al-qarabah wa ila Allahi jami'al anbiya al-mursalin jami'al malaikatil muqarrabin jami'al fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mubashirin wasada sufiyan wa haqiqin wa ila arwahi jami'al awliya kama syarikal ardu wa magharibiha wa ila arwahi jami'al masyakhina muallimina wa ustajina madarisina jami'a abaina mahatina wa li jami'i walidina jami'a auladina jami'al mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan lillah. Syabu dalam ujung syahadu untuk qadir jalan syabu dalam khalwati syekh Muhammad Saman al-Madani syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Karam Banjari syekh Abdan Banjari syekh Muhammad bin Umar al-Bandani syekh Jainuddin al-Sambawi syekh Ali bin Abdullah Banjari Syarwani Abdan bin Saman Mulian syekh Muhammad Sani al-Bandar Banjari syekh Mahfuz al-Banjari syekh Jakaria al-Banjari syekh Ismail al-Banjari syekh Muhammad Nafis al-Banjari wa syekh Syahadani Arif al-Banjari syekh Abdul Samad al-Banjari Abdul Banjari wa syekh Jainul Ilmi al-Banjari jami'a syakhina mu'addim min astajina wa khususan ila Syekh Bakri ibn Syekh Muhammad Syaddad Dimyati Syekh Dillanan Allahumma al-Fatiha a'udhu billahi minasyaitan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam ini kita melanjutkan kajian kita membaca mengkaji kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya wala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid dharain amin. Musannif menyebutkan wal haqiqatun lawusuluhu li maqsidi wa musyahadun narat tajalli bin jila. Dan hakikat itu adalah sampainya kepada tujuan dan menyaksikan cahaya tajalli Tuhan dengan jelas sekali. Menyaksikan cahaya tajalli Tuhan dengan jelas. Penjelasan maksudnya adalah bahwasanya hakikat itu adalah sampainya seseorang salik kepada apa nang ditujunya, yaitu ma'rifat. Jadi ngaran hakikat itu sampainya tujuan seseorang nang salik, seseorang nang berjalan menuju kepada Allah. Nah sampainya, itulah sampai maksud. Nah
hakikatnya itulah sampainya seorang salik tadi kepada apa nang ditujunya. Nah, panang ditujunya yaitu makrifat kepada Allah Ta'ala dan menyaksikan atau musyahadah. Nah, panang disaksikan, mensaksikan, menyaksikannya akan cahaya tajalli Tuhan. Berkata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, tajalli adalah sesuatu yang tersikap di dalam hati berupa cahaya-cahaya ya alam gaib. Nah, jadi nangaran tajalli, nangaran tajalli itu nang apa? Nah, jadi Imam Ghazali ngaran tajalli itu sesuatu nang tersikap di dalam hati berupa cahaya-cahaya alam gaib. Dan bisa juga nang dimaksud dengan tajalli, nah bisa juga maksudnya tajalli itu kayak ini. Nah, ya, nah maksud tajalli di sini ujar sidin yaitu al-mutajalli, yaitu orang nang bertajalli, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini bersesuaian dengan apa yang dikatakan oleh Al-Imam Qushairi rahimahullah ta'ala pada perbedaan antara syariat dan hakikat, yaitu bahwasanya syariat adalah perintah untuk selalu melazimi ubudiyah. Nangaran syariat itu perintah suruhan untuk melazimi tarus-tarusan melakukan ubudiyah. Nah, tarus-tarusan melakukan pengabdian kepada Allah itu ngarannya syariat. Nah, perintah untuk selalu melakukan ubudiyah ibadah kepada Tuhan itu ngaran syariat. Bila syariat suruhan atau perintah tuh untuk melakukan ibadah kepada Allah. Jadi lazim ya terus ibadah tuh lawan Allah. Arti lazim tuh ada pagat terus saja ubudiyah lawan Allah. Nah, jadi apa syariat itu ya? Syariat itu ya suruhan, perintah untuk melakukan ubudiyah kepada Allah, ibadah kepada Allah tarus-tarusan. Ada baampihan tuh yang ada syariat. Nah, dan hakikat itu dan musyahadah. Nah, hakikat itu adalah musyahadah kepada rububiyatullah ta'ala. Arti rububiyah itu bahasa kita ya, yaitu memandang ketuhanan dengan mata hati. Jadi memandang ketuhanan rububiyah dengan mata hati. Arti Rabb itu, Rabbun itu artinya Tuhan nang maurusi, Tuhan nang maatur. Itu Rabb ngarannya. Apabila ilahun itu Tuhan nang diibadahi, pahamlah? Rabbun alhamdulillahi rabbil alamin. Puji bagi Allah, Tuhan nang maatur sekalian alam. Kita ini alam kada? Alam juga kita nih. Maka disebut oleh ulama-ulama hakikat lah, ulama tasawuf, awak kita ini ada yang memadahkan diri kita ini alam kabir, awak kita ini alam sagir. Nah, karena diri kita ini kada bertepi. Nah, ada juga yang memadahkan
dunia ini alam kabir, awak nih kita ini alam sagir. Itu pandangan dalam syar'i secara zahir, secara faktualnya kayak itu. Kalau faktanya nih nongoron dunia nih ini lawan langit nih alam genal ngarannya, namun awak kita nih lalu ngarannya alam halus jar. Nah itu faktualnya kayak ini, realita yang disaksikan oleh mata. Nah tapi kalau diri kita, wah ini kada kawadang maukurnya, hanya Allah subhanahu wa ta'ala nang tahu diri kita tuh kita juga. Nah lawan nang maulah diri kita itu aja tahu. Nah jadi nangaran hakikat tadi adalah musyahadah kepada rububiyatullah, yaitu memandang rububiyah dengan mata hati. Jadi memandang ketuhanan rububiyah nih dengan mata hati. Berarti hati ini melihat af'alullah, hati ini melihat PL-nya Allah, perbuatan Tuhan nang dilihat tah, nang disaksiakan di alam ninina fi'ilnya Allah. Nah perbuatan tuh Tuhan, barataan nih perbuatan Tuhan, diriku perbuatan Tuhan, jasadku perbuatan Tuhan, jasadku bergerak, jasadku melihat, nah mataku melihat, talingaku mendengar. Nah ini perbuatan Tuhan. Tuhan memperbuatkan pendengaran lawan aku, Tuhan memperbuatkan penglihatan kepadaku, Tuhan memperbuatkan kalam pembicaraan kepadaku, Tuhan yang memperbuatkan kakiku bergerak, Tuhan yang memperbuatkan tanganku bergerak, Tuhan yang memperbuatkan hatiku kayak di mapa aja. Tuhan nang mahandak-handak akan di hati itu. Jadi ada kehendak Tuhan, ada kehendak nafsu. Nah kehendak Tuhan lawan kehendak nafsu ini harus bisa membedakan mana khatar dari Tuhan, mana khatar dari nafsu, mana khatar dari setan. Munya dari setan apa semalam? Bila a'udzubillahi minasyaitonirrajim, untuk bermaksiat tadi ada bisikan di hati, set dia melindap, hendak bermaksiat, hendak mencuntan, hendak menipu, hendak berdusta, hendak berjinah, hendak minuman, hendak nang kada baik nih, hendak nggawi maksiat dosa lawan Tuhan nih. Mbah a'udzubillahi minasyaitonirrajim, harau bisikan di hati tadi ampih. Nah ini ngarannya bisikan setan. Tapi nya kada ampih di situ, membisiki bebinuman ampih, bisikinya pulang maksiat nang lain. Kitunya setan tuh nya kada bampihan membisiki untuk kejahatan. Nah, tapi bila seorang mukmin tuh auzubillahi minasyaitonirrajim, hilang bisikan kita. Nah, itu tanda bisikan setan. Bisikan nafsu nah pakai apa semalam ya bisikan nafsu. Bisikan nafsu tuh biasanya kaitannya lawan nang mubah, nang boleh. Tapi bila kada taruroi, kada ampih kan itu tah. Dibisikinya aja terus. Lah, ngapainnya aja tak? Binya kada taruroi, kada ampih. Binya kada tatukar, kada ampih. Misalnya hendak napa nih, hendak nukar kendaraan misalnya, tangiang-yang aja kada kau tak lihat kendaraan orang, ingat sudah hendak benar nukar kendaraan nangka itu, hendak benar nukar sepeda motor nangka itu, tangiang-yang kada, padahal ini kada ada bebayangan lagi. Nah ada bebayangan kan tanah warisan nih dijual kawai aja menukar barang mukanya aja, masalah mah kreditannya tuh bedudi aja, penting taroroy dulu aja. Lapa pang akhirnya dabau menukar bakredit. Nah kawan nih menukar bakredit, nah hanya rampih keinginan kehendak tadi. Nah sekalinya di tengah perjalanan mandakam di 3 bulan kau membayari, 4 bulan menguap sudah. Sakda kau lagi aku aja membayar dengan ini.
Paham ya lah. Ini guru madahi wabil khusus untuk diri pribadi. Amun kita itu tenalah bila dasarnya nafsu pak ada ditolong Tuhan. Kada ditolong Tuhan. Tapi bila kita tuh istiharah minta lawan Allah. Lalu aja ambil hak aja. Nah itu tak ambil hak aja. Ambil ya insyaallah tuntong to kau bayari. Paham lah. Paham ya kalau lah. Jangan dong hendak aja. Terus saya dirurui. Bah nenek. Aja lawas. Eksekutor aja datang pak eksekutor, pak eksekusi. Punya bapak 4 bulan tertunggak. Maka dengan berat hati kendaraan kami bawa ke pembiayaan. Nah, ini biasanya setiap motivasinya nafsu sesuatu nang kita utang itu tadi kada lunas. Ini penting bener di zaman wah ini kayak ini kita nih semua bebas panci aja kau mengaridit wah ini ya ada kendaraan lagi panci kau mengaridit. Nah ini penting, jangan segala sesuatu itu mengambil kredit itu dengan bawaan keinginan saja. Penting beristiharah meminta petunjuk kepada Allah. Apabila jalan nangka ini ya Allah engkau ridai, izini ulun untuk mensetujuinya atau melakukannya. Apabila jalan seperti ini engkau kada meridai, tidak ada hikmah di balik ini, maka ya Allah tutupkan keinginan hati ulun ini untuk mengambil ini. Kena redam seorang ninya set tinggalam seorang akhirnya aduh sagen aja nah kadusah sadar, diberi kesadaran oleh Allah. Apa aja toh nah apa aja. Maka bila nang motivasinya nafsu ini nya kada mau maapi kita. Napanya aja tekan ada di apikinya. Ditayuh-tayuhakannya, ditayak-tayakakannya, ibarat kendaraannya setayuh-tayuhnya aja. Nah. Itu bilanya motivasinya nafsu. Tapi bila motivasinya bukan nafsu, maka inya akan berterima kasih kepada orang yang membenitip kenikmatan kepadanya berupa kendaraan. Maka inya disuruh oleh nang manitipi itu untuk merawat dan menjaga. Ulinya dijaga, awaknya dijaga, dibasuh, disayangi, diharagu, bukan manuhanakan ini kada Tuhan tuh nang manitipi nikmat tuh menyuruh menjaga. Jaga sudah juga dijaga tetap dijadikan apa bang. Namun tugas kita kada bampihan tadi menjalani suruhnya Tuhan untuk merawat segala nikmat. Awak disuruh juga kita menjaga. Ini nikmat Tuhan yang kada terukur, maka jagalah tubuh itu agar tetap sehat. Nah, jangan zalim lawan tubuh, ujar orang tuh jangan zalim lawan tubuh. Minuman dulu kita. Jadi bila orang tadi dapat menyaksikan segala fi'il Tuhan, nah ini yang disebut nah musyahadah. Nah
nya melihatnya tuh lawan mata hati, bukan lawan bigi mata. Kita ini melihat tenang semua ciptaan Tuhan, tapi hati buta. Nah, kadang menyaksikan ini Allah yang menciptakan, asa ulahan si anu aja, segawian si anu jahan tadinding lawan makhluk. Man rama durran di sapinati yarkabu wa yagusu bahran summa durran hassala. Barang siapa nang mencari mutiara, maka dia akan mengarungi lautan dengan kapal dan menyelam ke dasar laut, kemudian dia akan menghasilkan mutiara. Penjelasan ini hasil penyerupaan syariat dengan kafal dan penyerupaan tarikat dengan lautan dan penyerupaan hakikat dengan mutiara. Maka seakan-akan beliau berkata, apabila engkau telah mengenal hal itu, maka aku berkata kepadamu, barang siapa yang ingin mendapatkan mutiara, maka pertama kali dia harus menumpangi kapal. Hendak dapat mutiara mesti dahulu menumpangi kapal. Kemudian setelah dia menumpangi kapal, berjalanlah kapal tadi di laut. Kemudian ia menyelam ke dasar laut. Kemudian dia akan menghasilkan mutiara. Jadi siapa yang hendak dapat mutiara, maka dia mesti menumpangi kapal dan dia bercabur di laut untuk menyelam ke dasar laut, maka dia akan menemukan mutiara di dalam laut tadi. Maknanya adalah barang siapa yang ingin mendapatkan hakikat yang diserupakan dengan mutiara, maka hendaklah dia beramal dengan syariat yang diserupakan dengan kapal dan hendaklah ia melakukan tarikah yang diserupakan dengan menyelam ke dasar laut, maka tidak akan sampai kepada hakikat kecuali sesudah bersifat dengan keduanya. Jadi orang tuh kada kawa mencapai hakikat kalau kada sudah bersifat dengan nang dua nih, syariat dan tarikah. Maka ketiga perkara itu saling berlaziman. Tiga perkara ini kadakawa putus. Tiga perkara ini bersambung terus, berlaziman, dan dia mesti berurutan, kada boleh terbalik. Makanya dikhawatirkan orang nang ngaji hakikat badahulu syariatnya kada beres, ini akhirnya meremehkan syariat. Meremehkan syariat. Wow, puju sembiang berjemaah mun parjang kada pinandu julon Tuhan harat kala sombong kada. Sombong nih. Mun kada pinandu ju aja lawan nang disambah bapak. Ayo sombong kada. Kalimat nang ke ini kalimat kesombongan nang ditiupkan iblis di hati seseorang nang seolah dia mengenal Tuhan tapi dia meremehkan syariat Tuhan. Seolah inya tuh kenal Tuhan tapi inya mengabaikan, mentengakan perintah Tuhan. Bujur le orang nih kenal lawan Tuhan, pian tuh kenal lawan ulun tapi pian mengabaikan suruhan ulun. Durhaka kada pian? Mulah sesarik ulun kah, mulah katuju ulun kah? Bapak aja menggawi suruhan guru rupiah itu mun kada tahu jo guru rupiah.
Bapak bersembayang baimat jungkang ruat mungkar tahun yang disembah mainting akan sudah orang nih. Kata-katanya tuh kata-kata mengabaikan perintah Tuhan. Maka bila mengabaikan perintah Tuhan, kada lainnya tuh mengabaikan Allah. Bila pian tuh mengabaikan suruhan ulun, sama pian tuh mengabaikan ulun. Dusta pian tuh bapada sayang lawan ulun. Kalau pian mengabaikan suruhan ulun. Tanda orang cinta lawan Tuhan, tanda orang kenal dengan Tuhan itu menjunjung tinggi perintah Tuhan, bukan meintingkan perintah Tuhan. Jadi jangan salah, bukan kada boleh belajar ilmu hakikat, boleh, tetapi mantapkan dulu, bujurkan dulu syariat Anda. Mengaji banyu tuh nah kada mau, tata macara baudu tuh kada mau, itika adab orang menyembah Tuhan tuh kada mau. Bapak junda sembahyang baju kaos juga jar, bapak bersurban, bapak berbulang-bulang, bapak berkupiah-kupiah, bapak berbaju kokoan, bapak bertetapihan. Nang ianya ini jual udah biar berselawar aja nah. Lawar katok aja udah sembahyang aja. Ini orang gak tahu dibasa lawan Tuhan. Ikam menghadapi gubernur aja kada purun bisa lawar handap. Menghadapi Jokowi hakon ikam bisa lawar 3/4. Akal nih di mana mandak. Tuh Jokowi aja toh. Presiden kita masih menghormati lawan inya sebagai pemimpin negara. Ketika inya bertamu lawan kita atau kita menghadap inya, jangankan anak bertamu, hanyar sampai dia di muka pintu gerbang istana diusir oleh ajudan presiden sudah pampres. Kau tahu dibasa nih jauh sana ya ada. Anda tuh tulak menemui Jokowi bersalawar ke sini. Ini pencipta Jokowi, pencipta alam semesta, ikam sanggup bersalawar katok, sanggup ikam baju kaos. Kemana ikam andak itika? Ini tandanya orang kadang ngaji tasawuf lalu tarawuf. Kada penting, yang penting ini juga bujur. Itu mun ikam sudah ngaji bujur ning ini, ikam ngaji fikih bujur, ngaji tasawuf bujur. Tasawuf itu maulah kita baitika, maulah kita badab. Kita Jokowi jangan supan bersalawar nangka ini, supan berbaju kaos menghadapi Jokowi. Kenapa ikam lawan Allah Ta'ala sanggup nangka ini? Tuhan juga ada melihat bajumu juga, cerminan kebersihan jiwamu itu dari sini. Kalau mau pembarang itu bawaan hatimu juga pembarang. Jadi bagus-bagus kita tuh menempatkan Tuhan itu di atas segala-galanya. Kan aneh kita lawan manusia berharum berhimat, tapi yang menghadap Tuhan kulir bener berminyak harum. Mau dia kebakaran janggut nukar minyak harum, nak menyembah Tuhan. Maka pengantin cara akun aja mencari minyak harum nang 300.000. Tapi ketika menghadap Tuhan kita hitung-hitungan, nah bujur kada kita nih. Dari sini aja sudah keliru. Kan kada mungkin tadi mendapatkan mutiara kalau ikam kada menaik kapal, dan kada mungkin pulang ikam dapat mutiara kalau ikam kada bercabur benyalam ke dalam laut. Maka barang siapa yang meninggalkan urutan ini, maka dia tidak akan sampai kepada mutiara. Siapa meninggalkan sebuting aja, kada bakal sampai kepada hakikat. Makrifatnya makrifat lisan, bukan makrifat hati.
Kalau pandir ketuhanan sampai subuhnya sanggup, tapi pandir ketaatan lawan Tuhan ma'abayakan benar. Nah ini tandanya nih, bukan ma'rifat sebenarnya. Ini tandanya kadang ngaji hakikat, bukan ngaji tasawuf tapi ngaji tarawuf. Wa kaza tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'li syari'atin lan tahsula. Ini Said Bakri menyebutkan di dalam kitab Kifayatul Atqiya, seorang wali Allah subhanahu wa ta'ala yang mendidik lawan di kita agar bisa kita ini berjalan sesuai dengan ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala dan bimbingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan wa kadzat tariqat wal haqiqah ya akhi wa hakadza jasidin, seperti itu juga tariqah wal haqiqah dan hakikat ya akhi min ghairi fi'li syari'atin. Ujar sidin wahai saudaraku, kayak itu juga tarikat dan hakikat tanpa memperbuat syariat lan tahsula. Lan tu ujar kita salawasan, tidak akan bakal terjadi. Lan tanalul birra hatta tunfiqun mimma tuhibbun. Saumuranan ikam kada disebut orang nang bir, belum lagi ikam disebut sebagai hamba nang bakti. Hatta tunfiqun mimma tuhibbun, sehingga engkau mengimpakkan sesuatu nang paling ikam cintai. Ma tuhibbun, apa nang ikam cintai ikam impakakan untuk Allah. Itu hanya mun kada lan salawasan. Ada ini nih, lan tahsula, salawasan kada bakal hasil, saumuranan kada hasil. Nah jadi ujar sidin, saudaraku, tarikat dan hakikat wahai saudaraku tanpa memperbuat syariat keduanya tidak akan berhasil. Jangankan hakikat, tarikatnya aja kada berhasil. Nang ada tajarat, tarikat oh tajarat ya. Penjelasan ini adalah hasil dari bait kasidah sebelumnya. Maksudnya adalah bahwasanya tarikah dan hakikat keduanya tergantung atas syariat. Nah, tergantung atas syariat, maka keduanya tidak menetapi dan tidak berhasil kecuali dengannya. Kada akan berhasil tarikah, kada berhasil hakikat kecuali dengan syariat. Maka seorang mukmin yang walaupun tinggi derajatnya dan kedudukannya, dan dia menjadi dan termasuk dari kelompok para wali, maka tidak akan gugur daripadanya ibadah-ibadah yang dipardukan di dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi. Kalau pangnya dapat derajat tinggi, para habib, para zuriat Nabi kada wajib lagi sembahyang karena ada darah mulia di diri sidin. Tatap para wali nang diberi Allah derajat kemuliaan, kalau pang bah jadi wali ampe sembahyang kada, terus apa nang dipardukan Allah dalam Quran dan Sunnah. Maka barang siapa nang mengaku bahwa orang nang telah menjadi wali Allah dan dia telah sampai kepada hakikat, maka akan gugur syariat daripadanya, maka dia adalah seorang nang sesat lagi menyesatkan, dan seorang yang mulhid. Yaitu mulhid ini sama disebut dengan kafir. Nah, nih bila ada orang nang kayak ini nih ujarnya, nah belum sudah sampai derajat waliullah nih, itu sudah
sampai sudah kepada hakikat gugur syariat barataan lawan inya, maka orang ini sudah sesat lagi menyesatakan dan mulhid kafir. Dan ibadah-ibadah itu tidak akan gugur dari para nabi, lebih-lebih dari para wali. Nabi aja kada ampih beribadah, apalagi wali. Lalu ada guru nama lajari ilmu hakikat, ilmu kabatinan, kada bersembahyangan, waluh bejarang nih kamu umpati sidin itu. Nabi aja ampun surga, Allah tuh maulah surga karena Nabi, Allah maulah neraka karena Nabi. Kenapa bisa demikian? Orang nang bujur maumpati jalan Nabi, orang nang bujur menjalankan syariat Nabi. Nabi mencontohkan sembahyang, orang itu mau sembahyang. Nabi mencontohkan puasa, orang itu mau puasa. Nabi mencontohkan bajakat, orang itu mau bajakat. Nabi mencontohkan berumrah, orang itu mau berumrah. Nabi mencontohkan bahaji, orang itu mau bahaji. Nabi mencontohkan amal-amal saleh, orang ini mau ikut lawan Nabi. Ini Allah masukkan ke surga kena. Tapi ingat, orang nang kada mau mencontoh Nabi, orang nang kada mau melakukan apa nang dilakukan Nabi, orang nang kada beriman lawan Nabi, orang nang kada percaya lawan Nabi, orang nang meringankan syariat Nabi, ujar Allah, aku maulah neraka sagan orang-orang nang ini nih. Orang-orang nang kada mau sembahyang nih, mengenal Tuhan tapi kada sembahyang, mengenal Nabi tapi kada sembahyang, cablong ke neraka. Bapak aja mau kada kenal menyembahnya. Pacang kada anu jua ujaran nang sembahyang aja belum tentu diterima, apalagi mau kada sembahyang. Paham ya lah? Kita nang sembahyang nih aja belum tentu diterima Allah Subhanahu wa taala, apalagi kamu nang kada sembahyangan nenek. Ya tu ada aja, matu ada aja manusia nang tak tipu masih jalan selamat jeneng ini. Hon. Tengah malamanan mengaji tentang ketuhanan, tapi sembahyang kada. Bah ini ngarannya ajaran iblis, ajaran setan. Kan Nabi kada dicontoh, siapa lagi anak selamat yang dicontoh lain pada Nabi bangkak betis. Nabi sembahyang sunat Nabi bangkak betis. Seumuran Nabi kada bisa kada sembahyang, sampai ke garing, sampai ke wafat kada pernah tertinggal sembahyang. Ikam siapa? Nabi kada, Rasul kada, wali jauh juga mengaku-ngaku sampai. Nah pengarannya waliyus syaitan. Maka sungguh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau melakukan salat hingga bengkak kedua kaki beliau. Maka pada suatu kali dikata kepada beliau, bukankah Allah telah mengampuni bagi engkau apa yang telah terdahulu dan yang terkemudian? Ujar bini sidin, pian Rasulullah, nang terdahulu diampuni, nah akan datang diampuni, apalagi bengkak betis pian nih. Lalu ujar Nabi, tidakkah aku patut menjadi seorang hamba yang pandai bersyukur? Orang beribadah itu tanda syukur nikmat. Orang yang mau sembahyang tuh orang bersyukur dengan nikmat. Orang yang kada sembahyang tuh kada syukur dengan nikmat. Jangan disalahkan Tuhan kalau Tuhan menyiksa orang yang kada sembahyang ini. Stroke, penyakit kronis, jangan disalahkan. Mu Tuhan jo, kenapa man mulu nangka ini? Jo Tuhan ikam kada intat-intat juga. Udah sehat takan nyawa ini kada diingat, lalu siku kada dibasuh lagi, tumit batas kada dibasuh lagi, muha kada dibasuh lagi. Hati-hati.
Hati-hati, jangan sampai dunia ini melalayakan kita menyembah Allah. Ingat, belum mati kena siksa Tuhan sudah. Belum mati disiksa Tuhan dah. Jangan dianggap enteng, kada sembahyang sewaktu jangan dianggap enteng. Habis harta ikam menabusi untuk menupuli sembahyang sewaktu kada sembahyang, ya tuh kada tetupul. Ayo mun pacang nang ini unda berhimat mencari harta tertinggal sembahyang kada aku ampun biar gaji 1 miliar aku kadang nyambut pacang sembahyang unda tertinggal gajinya 10 juta tertinggal sembahyang pardu uman ini bungli setan wara. Ini katipunya kita. Jangan gara-gara jabatan kita, kedudukan kita, gara-gara pekerjaan kita melalaikan kewajiban lawan Tuhan. Nang dicari duit tus 2 tus, nang dicari duit jut 2 jut, kadang nang dicari triliun 2 triliun. Ampun maaf, tegas saja kadang alih. Kada tuh pang bila perkara sembahyang udah tertinggal habis sudah. Kenapa ujar Nabi? Karena hal itu karena kan kewajiban ibadah itu adalah hak kehambaan atau hak ubudiyah dan hak syukur terhadap nikmat. Dan seorang wali itu dengan kewaliannya tidak keluar dari batasan kehambaan dan tidak pula keluar dari keadaannya seorang nang diberi nikmat atasnya. Fa'alaihi tajzinun li zahirihil jali bi syari'atin liyunara qalbun mujtala wa tazula anhu zulmatun kayyumkina li tariqatin fi qalbihi an tanzila wallahu a'lam bisawab. Hingga sini aja, mudah-mudahan sedikit kajian kita malam hari ini mengkaji kandungan kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita ilmu nang manfaat dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau di dalam masjid yang mulia ini, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapak kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, ampuni dosa istri kami ya Allah, ampuni dosa suami kami ya Allah, ampuni dosa anak-anak kami ya Allah, cucu-cucu kami ya Allah, sahabat-sahabat kami ya Allah, jiran-jiran kami ya Allah, tetangga-tetangga kami ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat ya Allah. Istiqamahkan kami di dalam bertaubat, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada nabimu, istiqamahkan kami di dalam beramal ibadah kepadamu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu ya Allah. Kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau ya Allah, berkah orang-orang saleh ya Allah, berkah guru-guru kami ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal ulun, minta ikhlas ulun, minta ridha ulun zahir batin dunia dan akhirah. Usikum nafsi bi taqwallah subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya